la revue, on a monté une revue de poésie il y a 2 ans, donc on a rencontré déjà pas mal de personnes ici. Et puis donc le but c'est en fait de diffuser la poésie sur le territoire. Donc là on essaye d'aller de plus en plus dans des endroits paumés en fait, pour essayer de faire au centre. Pour essayer de diffuser la poésie mais la culture en général, et puis un peu pour amener le langage là où parfois il manque un petit peu. Donc le poème que je vais vous lire, c'est un poème de moi, mais je ne dirais pas que des poèmes de moi, je dirais aussi un poème de Nimrod après. Et en fait, j'ai lu il y a longtemps donc, Misère de la Kabylie d'Albert Camus. Et j'ai, à titre personnel, mon meilleur ami qui est kabyle, et puis je suis assez au courant et au fait de ce qui se passe du coup en Kabylie, notamment au niveau immobilier. Et il y a des problèmes, parce que ça engendre aussi pas mal de drames du coup dans les familles. Et du coup, c'était un poème là-dessus, donc assez ancré là-dessus. À l'ombre du figuier, la femme kabyle, égérie du berbère et du gradin la reine. Ses yeux portent loin, outre sans fond, outre sans nom, esselés dans l'arène. Comment les pénétrer? Il est aussi difficile d'y pénétrer comme dans Dédale, peinture antique. À l'ombre du figuier, barrière des yeux qui portent loin sur les montagnes, sur les barrières en bancs de pierre, barrières de pauvreté, visage réglementé, à côté au mari, à côté le mari, absent, bagarre à Djidjelli, absent, bagarre à Azéfoun, absent, problème propriété, problème écart foncier, lopin minuscule, corps qui bascule, salaire d'expatrié. La femme possède moitié de son figuier, purgé, un seul morceau de pain. Elle est purgée, volée, un seul morceau de pain, hybrides honoraires, sardines bonites pour Djurdjura, moitié de pêche artisanale, falaise de rémunération, à l'ombre du figuier, absent, à l'ombre du figuier, bougie brisée, horizontale. Elle voit son homme dans les aurès, devant la foule, géant désemparé au balcon de Roufi, poussé dans la bagarre, s'agrippe aux éboulis, s'agrippe ou le tableau, maison de terres averties, verte coloration, palmier berbère, ses yeux coulent du sang parce qu'il a faim. J'ai fait un long voyage il n'y a pas longtemps au Maroc et j'en ai tiré ce texte entre autres. Tu es entré défoncé, complètement défoncé, comme ça, dans le vieux Mercos, complètement raide, comme ça, défoncé complètement. Tu es entré complètement dans le vieux Mercos. On t'avait vu tout le soir de Nouvel An au bras des Européens. On t'avait vu danser, danser au bras des Européens, danser, juste danser, danser, tout simplement danser, et tu nous as embrassés. C'était un jeu, danser, embrasser, embrasser, danser. C'était un jeu, c'était juste un jeu, et ils t'ont insulté. Je ne comprends pas l'arabe, mais ils ont dit sale chienne, je crois, sale chienne. Et ils ont tapé de toute leur rage sur le camion, ils ont tapé et ils ont dit sale chienne, et ils ont tapé et ils ont dit. Et puis tu as disparu dans la nuit. Nous avons continué à nous saouler, si fort qu'on a failli se battre pour le vol d'un appareil photo. J'ai entendu, dégage, et quoi dégage, je suis dans mon pays. J'ai vu un arabe bourré de coups de pied, boule dans la poussière. À l'aube, tu étais près du feu. Le LSD t'avait rendu à toi-même. Tu ne parlais pas. Le regard dans les flammes, si proche que je pensais que tu allais tellement proche de jeter dedans. La fin d'un poème qui est un truc que j'ai reproduit noir sur noir avec une feuille albine. Enfin, d'un poète ici présent. Non, je ne veux rien, ni la mort, ni la lumière, ni la ville, ni la nuit, ni même la robe des hirondelles. Offrez-moi seulement un verre de vin et laissez-moi sourire à mon pénible reflet que j'agite dans ce calice avant d'oublier que j'existe. La semaine prochaine, mardi, je vais faire une lecture notamment de ce poète-là. Le passeur d'eau. Le passeur d'eau, les mains aux rames, à contre-flot depuis longtemps, luttait. Un roseau vert entre les dents. Mais celle, hélas, qui le hélait, au-delà des vagues, là-bas, toujours plus loin par au-delà des vagues, parmi les brumes reculait. Les fenêtres avec leurs yeux et le cadran des tours sur le rivage le regardaient peiner et s'acharner.
de tout son corps ployé en deux sur les vagues sauvages. Une rame soudain cassa que le courant chassa à flot rapide vers la mer. Celle là-bas qui le hélait dans les brumes et dans le vent semblait tordre plus follement les bras vers celui qui n'approchait pas. Le passeur d'eau, avec la rame survivante, se prit à travailler si fort que tout son corps craqua d'effort et que son cœur trembla de fièvre et d'épouvante. D'un coup brusque, le gouvernail cassa et le courant chassa ce haillon morne vers la mer. Les fenêtres sur le rivage, comme des yeux grands et fiévreux, et les cadrans des tours, ces veuves droites, de mille en mille au bord des fleuves, suivaient obstinément cet homme fou, en son entêtement à prolonger son fol voyage. Celle là-bas qui le hélait dans les brumes hurlait, la tête effrayamment tendue vers l'inconnu de l'étendue. Le passeur d'eau, comme quelqu'un d'airain, planté dans la tempête blême, avec l'unique rame entre ses mains, battait les flots, mordait les flots quand même. Ses vieux regards illuminés fouillaient l'espace halluciné d'où lui venait toujours la voix lamentable, sous les cieux froids. La rame dernière cassa, que le courant chassa comme une paille vers la mer. Le passeur d'eau, les bras tombants, s'affaissa morne sur son banc, les reins rompus de vains efforts. Un choc heurta sa barque à la dérive. Il regarda derrière lui la rive. Il n'avait pas quitté le bord. Les fenêtres et les cadrans, avec des yeux fixes et grands, constatèrent la fin de son ardeur. Mais le tenace et vieux passeur garda quand même encore, pour Dieu sait quand, le roseau vert entre ses dents. Ces nymphes, je vais me perpétuer. Si clair, leur incarnat léger, qui voltige dans l'air, assoupli le soleil touffu. Aimais-je un rêve? Mon doute, à ma nuit ancienne, s'achève en un rêve subtil, qui demeurait vrai, moi-même, pour hélas que bien seul je m'offrais au triomphe la faute idéale de rose. Réfléchissons. Ou si les femmes dont tu gloses, durent un souhait de tes sens fabuleux. Faune, l'illusion s'échappe des yeux bleus et clairs, comme une sauce en pleurs de la plus chaste. Mais l'autre, tout soupir, dis-tu qu'elle contraste, comme une brise du jour chaude dans ta toison? Que non. Par l'immobilier là, c'est pas moison, suffocant de chaleur, le matin frais s'il lutte, n'en murmure au point d'eau que ne verse la flûte, au bosserie arrosé d'accord, et le seul vent. Hors des deux tuyaux, front à s'exhaler avant, il disperse le son dans une pluie aride, c'est, à l'horizon par remuer d'une ride, le visible estorage artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Au bord sicilien d'un calme marécage, calange de soleil va vaniter sa cage, tacite sous les fleurs d'étincelles comptées, que je coupe ici les frérots domptés pour le talent, quand sur leur clos lointaine, verdure dédiant leur vie à des fontaines, on doit une blancheur animale au repos. Qu'auprès de l'un, où naissent les pipeaux, un vol de cygnes, tour de Diane se sauve ou plonge. Inertes, tout brûle dans leur fauve, sont marqués par quel art en sont les états trop d'hymen souhaités de qui cherche le là. Ainsi m'éveillerai-je à la fèvre première, droit et seul, sous un flou antique de lumière, glisse, et à vous tous, pour l'ingénuité. Autre que ce doux rien, par lèvres ébruitées, le baiser, s'il tout bas, des perfides assurent, mon sein, vierge de proie, atteste une morsure mystérieuse, due à quelque auguste dent, mais baste, arcane telle, élu pour confident, le jonc vaste et jumeau, dont sous l'azur on joue, qui détournant à soi, le tour de la joue, rêve leur astronomie que nous amusions, la beauté d'alentour par les confusions fausses entre elles-mêmes notre genre crédule, et de faire aussi haut que l'amour se module, s'évanouir de songe immobile de dos, de flancs purs, suivis avec le regard clos, une sonore, vaine et monotone ligne. Tâche donc, à ce moment des suites, pour ma ligne syrinx, de refurlurer au bord du matin. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses, et par d'immortelles peintures, à leur ombre, et par d'hilardes peintures, à leur ombre enlever encore des ceintures. Ainsi, quand j'ai des raisins du ciel de la clarté, pour bannir un regret par ma feinte écartée, rieur, j'aime au ciel d'été la grappe vide, et, soufflant dans cette eau lumineuse, avide, d'ivresse, jusqu'au soir, je regarde au travers. Nymphe, ô nymphe, regonflons les souvenirs d'hiver. Mon œil, trouvant les longs, tardait chaque encolure immortelle, qui nous enlonge sa brûlure, avec un cri de rage au ciel de la forêt. Le splendide bain de cheveux disparaît, dans les éclats et les frissons au pierreries. J'accours, quand à mes pieds s'entrejoignent les meurtris de la langueur
goûter à ce mal d'être deux, et dormeuses parmi leurs seuls bras hasardeux. Je les ravis sans les désenlacer et vole à ce massif haï par l'embrase frivole, de roses caressant tout parfait au soleil, notre bas au jour, consumé toi pareil. Je t'adore, courrouge des vierges, délices farouches, du sacré pardonnu qui se glisse, pour fuir, malgré en feu vivant comme un éclair, tressaille, la secrète frayeur de la chair. Des pieds de luminène au cœur de la timide, que de l'est à la fois une innocence humide, de larmes folles et de moins triste vapeur. Mon crime, c'est d'avoir, dès de vaincre ces peurs, traîtresse, divisé la toupe chivelée, de baiser que les dieux je les suis gavé. Car à peine je l'ai caché un regardant, sur le repli de sol, gardant par un doigt simple, afin que sa grande de plume se teignît alors en droit de sa sœur qui je s'allume, la petite naïve ne rugissant pas, que de mes bras défaits par de bas trépas, se proie à jamais ingrate se délivre, sans pitié, du sanglot dont j'étais encore ivre. Tant pis, dans le bonheur d'autres m'entraîneront, pour leur tresse nouée au corps de mon front. Tu sais ma passion, que pour près jamure, chaque grenade éclate et la une murmure, et notre sang épris de qui va saisir, coule pour tous les tailles et sa même désir. À l'heure où ce bois d'or et de cendre se teinte, une fête s'exalte à la feuille éteinte. Etna, c'est parmi toi, disait Vénus, sur ta lave, posant ses talons zénith, quand Tom assomme triste tous ses fils de la flamme. Je tiens la reine. Oh, si au châtiment. Non, mais l'âme, de paroles vacantes et ce corps alourdi, tard succombe au fier silence de midi. Sans plus, il faut dormir en loup du blasphème, sur le sable altéré gisant, et comme j'aime, ouvrir ma bouche à la strépitation des vins. Couple, adieu. Je veux voir l'ombre du devin. Oh.